Tus no ntag na. Coj mus tso ntoo na. Tus no pab vav ntoo nqa na. Txhob tham li os. Heev luaj thiab. Nqes kiag tes lawm. Tus dub no yeej xim mws zoo lawm. Nqes kiag tes lawm tus dub no. Npuab tim tsis muaj kaj lawm. Tus dub nqes kiag tes lawm. Sib khom kiag no lawm. Pab vam diav tag los tus dub nrau nqa kawg na. Plam plaws ces tus liab dhuav plaws. Npuab tim lawm. Kuv caws thiab, kuv caws liab ntawd nyom tshaj plaws li os. Yawg dub nkaug kawg tab sis kuv caws thaiv koj tas siab li thiab. Nkaug kawg thiab kuv caws mus lawm. Tes dub sab plhu. Tus kuv caws vos qis dhau. Yog lej mav tso. Tsom nplees thiab. Kuv no tas ib yam tsom nplees thiab. Koj paub hais tias yog tsis tau hauj lwm yog khiav tsis tau a. Tsaug lawm, nroo tau li, nroo tau, tsaug lawm, tus nyuj kwv zoj kiag li. Qha xob ntev uas yog cas mas nkaus tsis muaj zog, caj dab quav npho xwb yog. Cov txhob quav no tas raug na. Dub zog tas dub thaub qab lawm. Ub, nram hav nthaj lauj. Qha xob ntev tsis khem heev li lawm. Pog nram hav nyom. Ib ce txhav. Koj tus ne, xyov tuaj los koj txiv twb tus ib tug ntxhais. Npleem kiag xwb thiab. Caj dab tsis khov. Tus pem tsis ntshai li, tus yuag yuag pem mas tsis ntshai li. Tus yuag pem mas tsis ntshai li. Lub zog xwb mas lub yog kawg khiav li, lub siab mas tsis paub, lub zog mas lub kawg khiav li. Muaj luav, luav, luav. Lam txheem xwb. Yawg Vom qis tiag tiag, khua puag tej plhu los na. Mas kos puag hauv qab plhu. Tus no nrau qis dhau. Nrau ib yam twm nrau. Nrau qis tiag, mas puag hauv tej qab plhu. Tam no yog txheem siab na.